En el video de hoy les voy a hablar un poquito sobre las balatas traseras, no solo traseras sino claramente igual delanteras, pero vamos a tratar un poquito sobre las causas comunes y sobre los problemas que te puede traer el no tener un frenado eficiente, el no saber frenar o hacerlo de maneras bruscas, ya que estoy aprovechando porque el freno de atrás me está generando ese típico chillido que pueden tener tanto carros como las motocicletas. Y si están aquí es porque de seguro tiene su motocicleta ese ruidito a la hora de frenar o ir accionando el pedal del freno. Así que quédense, les voy a dar una solución que es la más eficaz y muy sencilla, fácil de hacer para que ustedes igual vayan aprendiendo y lo puedan hacer ustedes solos. Así que bueno, vamos con el videito. ¿Qué pasa? ¿Por qué ocurre ese chillido? Pues bien, el chillido suele presentarse no solamente con el desgaste, sino que al tener una frenada bastante brusca, bastante, pues sí, fuerte, y en ocasiones tener sobrecalentamientos bastante elevados, te comienzan a gastar lo que es la superficie de la balata, lo que es como esa resina que traen las balatas, te las empieza a poner bastante lisas y a cristalizar. Por eso se les dice que tu balata está cristalizada, porque con el calor y los frenos bruscos te genera esa superficie lisa, lo cual genera el chillido, no al presionarse por completo tan fuerte, pero sí al ir haciendo la presión, y es un sonido pues algo molesto, más cuando ya no se soluciona este problema a tiempo, pues te genera chillidos más agudos, más fuertes, y pues bueno, es algo molesto. Y muchos les dirán que cambien sus balatas, pero no tienen por qué cambiarlas. Ahorita les explico qué deben de hacer y es bastante fácil. Bueno, únicamente lo que deben de quitar son estos dos tornillos que son los soportes del caliper. Entonces hay que quitarlos y para sacar completamente el caliper. Entonces ya que sacaron esto, ya es nada más retirar el caliper. Lógicamente las balatas no se van a salir porque traen el seguro y aquí los soportes. Entonces rápidamente lo único que deben de hacer es lijar, meter aquí una lija, la pueden doblar así como una hoja y darle una talladita. Yo aquí traigo la lija, entonces nada más la tienen que meter aquí. Si no tiene tanto desgaste, aún están en las medidas correctas para traerlas. Entonces únicamente es lijar esto y el chillido pues obviamente se va a quitar porque ya la superficie no estará cristalizada, ya no estará lisa, sino que volverá como porosidad, lo que ayuda al frenado con el disco pues. Entonces ya solo voy a lijar aquí, se le limpia bien. Si quieren darle una limpiadita con agua, adelante, pero yo solo le voy a dar así y ya con un trapito le quito como el exceso. Y listo, eso sería todo. El chillido se va a quitar. Es un video corto, pero quiero irles enseñando a cómo arreglar sus motos también para que puedan rutear, para que puedan andar sin ningún problema. Aplica lo mismo para la llanta delantera, así que solo es cuestión de quitar el caliper. Si quieren limpiar y dar mantenimiento, ya después les haré un video sobre eso, pero de mientras la solución rápida es lijar y el problema se habrá quitado, en este caso el chillido. Aquí, para que se les quite bien, como les digo, yo estoy doblando la lija para que abarque bien y quitarle bien esa cristalización que trae la balata. Pues bueno, eso sería todo. Líjenle unos cuantos minutitos o un minuto de menos que lo estén lijando. Eso sería todo el video, muy cortito, pero espero que les sirva y les ayude bastante. Así que bueno, los dejo y nos vemos en el siguiente video.